Mi esposa tiene una obsesión con el gato y miren lo que pasa. Amor, ya llegué. Amor. Amor. Amor, ¿dónde estás? Pero no esperaba que al llegar a mi casa me encontraría con esto. Laura, ¿qué es lo que te pasa? ¿Y con el gato? ¡Qué asco! Si quieren saber qué era lo que mi esposa hacía con el gato, dale like y comparte para segunda parte.